Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 28 dam mai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene puang gai ra de lei. Union Home Minister Shri Amit Shah ne sa ze Indian sokri ne ngkime zat nai Kuki-Zo kakge kekat ze kanumbe chamdibe trust deficit luto zai teikeli gai ze Manipur dei ge peting peta desi bam ra hangge tâtew gu lei. Aize chuna tatkeu ze bambe Lok Sabha election tingkum 2024 loipat te zai pethâu di kantewbe nai raibe ruage du raintewbe tew ze pesie pezai luigum ze pesin print tâtew hang gu lei ze Amit Shah ne sa lei. Amit Shah ne Marasam pau menai hezu ngau ze kampaube hige sa ze Manipur dei ge ngkime zat nai Kuki-Zo zatme kekat ze ngkai mak ze heteureitew ze bambe nchi chine tewta ra langbe mpui gene desi dai ra mpuime hekikeu ze rekeu lak lei ze sa lei. Manipur dei hangge pethâu dibe dichu ntuchube mpui kahambia ge ngaube ze zinai kepeikeu zie 27 hemamai ge Manipur dei hangge railangbe tew ze cement consignment nchu mai ne teleupatbe bam gene misongga rail gari tiebe mpui gene Khongsang Railway Station, Noney District ge pungwangbe ngau de lei. Marasam paume ne sa ze chuna â ne Manipur dei ge tingnamipui nsangne teilungbe meru ramme nune hekitewbe ge kanangbe kenet ramme pebâm kechâm kechâm pungtatbe du pemi seubi gu da zaine pebâm leine ge ngaudau bui gu de lei ze sa lei. Gari tiebe mpui gene meru misongga pungwangbe meru ramme ze cement bag ritbe pehit 1000 si, hereuchi bag 100 si zai kedaube ramme pungwang de lei ze sa lei. Chige Manipur dei gu baudipei Chief Minister N Biren Singh ne pe gu social media platform X ge pesuibe nai ketobe sam Indian Railway, North East Frontier Railway nai Kusarit ki gu pepeipeu ramme ne aipau deu ge ning tinggeu zun gai bei ze aipau tariam i ne wangchang de lei ze raw gai de lei. Karnataka Forest Minister Ishwar Khandre ne zimai kepeikeu zie 27 hemamai ge sa ze Karnataka sorkari ne hesangme je hegia gai chibe mi Hospitality Bill Prime Minister Narendra Modi ne zikum tingkum 2023 keram keu ge tingkum 50 Tiger Project changbe gu ningtaube tew ze Mysore ge wang ze hesangme reube ki ge bam gaibe mi rangkâng lak 80 keube mi Karnataka sorkari ne pei gu lei ze sa lei. Marasam pau menai hezu ngau ze hedeudambe hige Ishwar Khandre ne rangchi chiak kai ze Prime Minister Narendra Modi ne Mysore Bandipur ngkiame wang ze tingkum 50 Tiger Project changbe ge ningtaube tew ze Mysore ge wang ze hesangme reube ki ge bam gai de lei. Chipau ting ge Election Model Code of Conduct kai bei dege penui â mâ du chî mak de lei ze kacheu lei. Media outlets ramme ge Prime Minister Narendra Modi ne Mysore ge hesangme reube ki ge bam gaibe mi rangkâng lak 80 pei makbe ziegene hingdi luigum ze case kai gu lei ze sakei hebe ngaube luigum ze aipau deu ge desi ze loipat ra tew gai ne lei ze Karnataka Forest Minister Ishwar Khandre ne sa lei. Board of Secondary Education Manipur, BOSEM ne zimai kepeikeu zie 27 hemamai ge lesiki peset 10 High School Leaving Certificate Examination tingkum 2024 gu result ndupat kai de lei. Chige henai kum tingkum 2024 gu overall pass percentage ze 93.03 lei ze kacheu lei. BOSEM gu Kusarit ki ge mâtatewme official ne sa ze henai kum ne Manipur Board hangge railangbe tew ze grading system ne mak pei gai de lei. Aibe ziegene henai kum â toppers ne first, second or third division ga lei ze sa lei. BOSEM ne sa ze henai kum tingkum 2024 kum ge lesiki peset 10 gu HSLC examination lesiname pelane tew ze 37,547me exam kai gai de lei. Chime ruage rehangme tew ze 18,995me ne exam kai gai de lei zai leume tew ze 18,552me ne exam kai gai de lei ze sa lei. District wise performance tew ze Tengnoupal District ne tewmi lang ze 99.65% ngau de lei, pau chângge Thoubal District ne 99.0% ngau de lei, zaine Bishnupur District ne 97.32% zai Jiribam District ne lesiname pass tew ncham langbe tew ze 50.71% ngau de lei ze sa lei. Bangladesh dei ne zinai kepeikeu zie 27 hemamai ge ra tingkai gui kanruibe nune natri tingkai pe zi ne Cyclone Remal sungkling geu kam hiage lungme bau dage lak perui ze ketok niang gaibe ziegene kelaki 30,000 sia keta leine tewsia kam de lei zai heki 10,000 sia kesa tewsia gai ze la lei zai chuna riâ kechang mina 10,000 chai de lei ze Kusarit ki gu rezie teime bau official ne sa lei. Sorkari ki gu besuitewpeu Bansiral District gu Administrator Shaukat Ali ne sa ze Cyclone Remal gene mina kieme chai dibe ze penui ki tingkai ne kakedei ze hingbi kaukeu gene mina kieme chai de lei ze sa lei. Zai chuna riâ kechang tingtung hi peranchibe wang ze tingting kakai wang ze tingruibe sau mak ze la ri lei ze Shaukat Ali ne sa lei. Tettibe teni kakge Papua New Guinea dei ge dilu rit lube hemei mekeu gene mina 2,000 sime du ring ze hemei ne bainam ni lei ze National Disaster Centre milungmeube deu ge timchak ze rezie teime bau ne zimai kepeikeu zie 27 hemamai ge sa lei. National Disaster Centre ne sa ze hemei mebe bam ze sia ra reine bambe nune kangngimbe kedei lo siabe kanzakbe changbe ziegene nripat ra tatme bau rescue team ne ringpatme bau du peupat hung gu de lei ze sa lei. National Disaster Centre ne United Nation hangge samkela leisi raw gaibe ge sa ze, aipau hemei teimei keube gene mina changna si chai ra num gai de lei zai chuna ria kechang aipau bam ge rescue operation tatkeu ra hungsang ze la lei pelam âne hemei kechei cheine mekeu ze la ri lei ze kacheu lei. Aibe ziegene nripat ra tatme bau rescue team nai ringpatme bau du kangngibe misongga bam de lei ze rau gai de lei. Israel ne zinai kepeikeu zing 27 hemamai ge sa ze, penui ne danai kepeikeu zing 26 ntak mai tingmui ge, kume lim hang ze kedei kat lim ka lu ze pakpe hereime ru, Palestine dei gu ramrai thimpei mbia ge bambe Rafah namdi ge kapkaibe gene, herei ziegene pe ki pe lu sau lu nsieki ge bambe hiage kapkaibe gene, Palestine pedeiname mina hang 45 chai dibe, kekieme tew ze mipuimi nai henapoine du, tewchat nibe deu ge sui kesang nibe zai pethâu mak ke lei ze sa lei. Israeli sipaime bau ne sa ze penui gu hereime ru ne Rafah namdi ge bambe Hamas gu pezui lungge kaptau gai ze Hamas gu senior official, sipaime peupeu kena penai zine Yassin Rabia nai Khalid Nagar du tewchat te lei ze kacheu lei. Israel sokri gu haîkelei tew ze samsabe peu government spokesperson Avi Hemen ne sa ze, penui ne aipau deu ge pelam pela ne kathai sigut ku lei zai Israelme ne kedeirei dei di du kum tew ra kedalume bau Hamas kiangna bambe pezui lungge hereime ru kapkai de lei zai daudui tâne pedeina ramme du tew hezam mak ra tew de lei ze sa lei. Israel dei ne Hamas tu rang gai ze aigumbe kesiabe pat kesin bam mak ra hang ziegene pedeiname bambe hiaramme ge mbai ngkim ta lau ze rang gai de lei. United States ne zimai kepeikeu zing 27 hemamai ge sa ze Israel dei ne daudui tâne Palestinian pedeiname nang kat ze hezam teneube pat mak ra pimi ra kanang lei ze kacheu lei. Hamas gu Health Ministry mipum sak ibe deu ge ning tinggeu ze bam bau ne zimai kepeikeu zing 27 tingchu pat raibe hige sa ze Israel dei ne kume lim hang ze kedei kat lim ka lu ze pakpe hereime ru Palestine dei gu ramrai tingpei mbia ge bambe Rafah namdi ge herei ziegene pe ki pe lu sau lu nsieki ge bambe hiage kapkaibe gene mina 45 kekieme tew ze mipuimi nai henapoine du tewchat ni lei zai mina misonggame kahezam de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Israel dei du chuna â kedeirei dei dime European Union, France nai United Nation ne pethâu makbe zai kangkuibe de lei ze ndam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtâ penme namai gu Marasam News, Chuna Times, aigene luai gai de lei.